Je rôde autour de la boulangerie. Je pénètre dans les caves mortes. Mes vibrisses explorent les anciens trous à présent cimentés. Derrière les murs règne le silence, un profond silence. Il n'y a pas longtemps encore, je prêtais l'oreille au grincement de moins en moins perceptible des dents contre le mur. Je me suis même mis à ronger la paroi, à mon tour, de mon côté, derrière la bouche d'incendie, là où se trouvait l'entrée de notre nid. Cela a dû redonner espoir à la vieille femelle, car l'écho, à travers le ciment, est devenu plus rythmé, plus sonore. Mais un chat m'a fait fuir, et je ne suis revenu que la nuit suivante. Le bruit avait faibli. La vieille rate perdait ses forces, ses incisives devaient être usées jusqu'aux gencives. Je me suis remis à ronger, en vain. Mes dents parvenaient tout juste à rayer la surface. Et pourtant, j'ai continué, bien qu'on n'entendît plus rien de l'autre côté du mur. J'ai continué à mordre le ciment, à faire aller mes mâchoires, jusqu'à ressentir une douleur aiguë dans mes incisives émoussées. J'ai senti le goût du sang qui coulait dans ma gorge. Les raflures étaient juste un peu plus profondes. Et puis les hommes sont arrivés, et j'ai dû m'enfuir par la petite fenêtre, tout droit dans la rue ensoleillée et hostile. Je me suis installé dans les égouts. Ici seulement on se sent en sécurité, car dans tous les bâtiments de la rue, les hommes ont à présent déclaré la guerre aux rats. Des odeurs qui irritent les narines et les yeux pénètrent même parfois jusqu'ici, sous terre, malgré la profondeur. J'ai rencontré une femelle borgne et solitaire et j'ai déménagé dans son nid. Tu écoutes attentivement le murmure de l'eau qui s'écoule, étouffant les autres bruits. Un couinement aigu perce de temps à autre ce ruissellement monotone. Tu t'habitues, le chuchotement de l'eau t'endort. Mais pourquoi retournes-tu devant le mur cimenté de la cave? Pourquoi cette image s'impose-t-elle à toi dès que tu fermes les paupières? Pourquoi rôdes-tu si souvent aux alentours de la boulangerie? Le rat file d'un portail à l'autre, d'une cave à l'autre, d'une ombre à l'autre. Gris, le dos rond avec ses pattes comme des ressorts et sa longue queue sans poils, il traverse la rue à toute vitesse, en alerte, attentif au moindre bruissement, au plus léger murmure ou mouvement. Partout, n'importe où, l'ennemi peut surgir. Partout, à toute heure, la mort guette. La vie t'a appris la peur, et toi, tu as appris à mordre et à broyer, à mordre et à tuer. Tu te sens toujours menacé, sans cesse, de tous les côtés. Comme autrefois le vieux rat, c'est toi maintenant qui visites les gares, les docks, les quais de chemin de fer, les magasins. Je suis dans tous les lieux à partir desquels on peut fuir, quitter la ville, émigrer. Je vis dans une ville que je déteste de plus en plus, la ville qui m'agresse et me retient prisonnier, la ville où je suis né, où j'ai grandi, où je suis devenu fort. La femelle borgne attend des petits. Son ventre déformé et ses mamelles gonflées exhalent l'odeur d'une maternité imminente. Nous rapportons désormais au nid tout ce qui peut le réchauffer. Nous amassons de la nourriture repêchée le plus souvent dans l'eau épaisse de l'égout. La rate borgne ne quitte jamais les égouts. Elle craint de remonter à la surface là où elle a perdu un œil. Sa vie est inscrite tout entière dans un petit cercle qu'elle ne franchit jamais, aux limites strictement définies. Quelques canaux communiquant entre eux et qui rejoignent le grand égout collecteur. Arrivée là, elle s'arrête et fait demi-tour. La lumière grise qui vient d'en haut l'incite aussi à reculer, éveillant en elle la méfiance et la peur. Un besoin d'évasion t'attire vers la surface, de plus en plus pressant, violent, importun. Sortir de là, quitter la ville, fuir. La femelle met bas. Les ratons, nus et aveugles, couinent et rampent autour de son ventre, soulèvent à grand-peine leurs têtes lourdes, cherchent une surface plus dure pour pouvoir tenir sur leurs jambes maladroites. J'apporte de quoi manger. La femelle me laisse entrer dans le nid, toucher et renifler ses petits. Voici venu le temps des averses d'automne. L'eau monte dans les égouts. La rate borgne transporte sa progéniture dans un autre endroit, plus en hauteur. Moi, j'arpente les rues et les cours,
en quête du chemin qui me conduira le plus rapidement hors de la ville. Même la poussière soulevée par les roues des automobiles m'excite, m'exhorte à de nouvelles tentatives. Pourtant, les voitures sont un moyen de transport dangereux qui t'obligerait à voyager dans la proximité immédiate des hommes avec le risque permanent d'être découvert. Tu as tout de même essayé. Du quai, un camion chargé de fruits t'a emmené jusqu'à un marché dans un autre quartier. Effrayé par les cris, tu as détalé entre les éventaires. Peu s'en est fallu que les hommes ne te tuent avec leurs balais. Cet incident m'a perturbé et j'ai voulu regagner le nid. Il a disparu. Le trou a été inondé. Suivant les traces de la femelle borgne, je longe le mur puis je me dirige plus haut. J'entends des couinements, mais le nid a une odeur différente, particulière, celle d'une autre famille. La rate borgne et ses petits n'ont pas encore eu le temps de l'imprégner de leurs propres effluves. Leur pelage, imbibé d'eau, sent fort. La femelle a passé la période du rut. Elle m'est devenue indifférente, c'est un rat étranger, inconnu. Elle se frotte contre moi, se glisse de force sous mon ventre, les petits piaillent et accourent en me voyant. J'en attrape un avec les dents, je le coupe en deux. Leur mère émerge de sous mon ventre et cherche à les recouvrir de son corps. Elle en a pris un dans sa gueule et veut l'emporter ailleurs. Je plante les dents dans son cou, une fois, puis deux, puis trois. Elle essaie de me mordre, mais perd déjà ses forces et se renverse sur le flanc en agitant convulsivement ses pattes. Je tue tous les ratons et j'en dévore quelques-uns à moitié. J'abandonne le nid. Au pied du mur, des rats guettent. Ils ont senti le sang frais.